بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Делан гергара нах дӀабоьхкина йолуш меттиг, тӀаккха царна зерате вахар, тӀаккха хьайн гергара нах, хьайн да, нана, доьзал дӀабуьллина йолуш йолу меттиг, кешнашка, масала, царна зерате вахар, тӀаккха къаьсттина Делан гергарчу нахана, тӀаккха Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьзал дӀабуьллина йолуш йолу меттиг, церан каш тӀе зерате вахар, оцу уллехь ахь доӀа дар, АллахӀ Дала хьан доӀина жоп луш, Дала беркате йина йолуш йолу, лаьтта букъа тӀехь беркате меттигаш ю уьш. ТӀаккха кешнашка зерате вахар, тӀаккха Делан гергара нах дӀабоьхкина меттиг яцахь а, хьайн гергара нах, масала, хьайн доьзал, хьайн дай-наной дӀадуьллина йолуш йолчу метте хьо зерате вахар, иза, тӀаккха хьуна валар дагадоуьйтуш, хьуна хьо царна тӀаьхьа дӀаваха везий хаийтуш, хьо Далла Ӏибадат дарна тӀехь, Далла Ӏамал ярна тӀехь, Далла муьтӀахь хиларна тӀехь хьуна гӀо деш долуш долу хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шен ненан каш тӀе а вахана, тӀаккха цунна зерат дина, ша хьавеача, вилхира боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Велха мел чӀогӀа вилхира иза аьлча, шен гондахь болуш болу асхьабаш белхош оцу тайпана вилхира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Велха а вилхина, элчано элира-кх: «زوروا القبور», зерате гӀолаш кешнашка, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فإنها تذكر الموت». Уьш кешнашка зерате дахаро валар дагадоуьйту шуна аьлла. Валар дагадоуьйту шуна. И валар дагадоуьйту бохуш дерг хӀун ду аьлча, тӀаккха хьо дуьнен чохь айхьа лелош йолуш йолу Ӏасалла, тӀаккха хьо Далла хила ма-веззара муьтӀахь ца хилар, оцунах хьо юха а воккхий, со вукху вала везаш, со вукху хӀокху метте хьаван везаш олий, дагадоуьйту-кх хьуна, хьо кешнашка зерате вахаро. ТӀаккха и хьадис Муслимс дийцина ду иза, тӀаккха имам Ахьмада дийцина хьадис ду иза Абу ХӀурайратах, Дела реза хуьлда цунна. Цундела кешнашка зерате вахар, къаьсттина Делан гергарчу нахана улле зерате вахар, тӀаккха Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьзал дӀабуьллина меттиг елахь, царна зерате вахар, иза Дала хьуна мел луш, Дала хьуна мел баларал совнах, ахь цу уллехь диначу доӀина Дала жоп луш, тӀаккха беркате йолуш йолу меттиг ю иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо хӀун олуш хилла Ӏелам наха, Делан гергарчу нахана, Делан элчанна, Делан салам хуьлда цунна, доьзал дӀабуьллина йолуш йолчу метте, цига зерате вахар суннат хилар, цигахь Дала доӀина жоп луш хилар, иза еза Ӏамал хилар, цунна далил далош, тӀаккха Дала доккху Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла долуш долу дош. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, аьлла-кх: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ керахь долуш волчу АллахӀ Делах дуй ма бу ша, «لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي». Шен дегӀ керахь долуш волчу АллахӀах дуй бу ша, аьлла-кх Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчанца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша гергарло дӀахӀоттар, иза леладар тӀех дукха ма деза шена, шен гергарчу нахаца царна гергарло лелорал а, цаьрца гергарло хӀоттарал а, аьлла Абу Бакр Сиддикъа. Оцунна, оцу къамелаца Ӏелам наха далил даладо-кх, Делан гергара нах, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьзал дӀабуьллина йолуш йолчу метте кешнашка хьо зерате вахар тӀех чӀогӀа хьакъ ду хьуна боху, хьайн гергарчу нахана хьо зерате вахарал а. Хьо хьайн гергарчу нехан каш улле хӀоттарал а тӀех хьакъ ду хьуна, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьзал, церан каш тӀе хӀоттар, Делан гергарчу нехан каш тӀе хьо хӀоттар тӀех чӀогӀа ду хьуна иза боху. ТӀаккха оцу заман чохь къаьсттина кегийчу наха, тӀаккха интернет чу ладегӀа, тӀаккха кхечу меттехь, телевизор чохь, кхечахь, масала, аренца дехьа-сехьа дуьйцуш долуш долчу хабаршка а, тӀаккха цхьацца кӀеззиг болуш болчу нехан, тӀаккха церан хьехамашка а ладегӀа, масала, цара аьлла долуш долу дешнашка а, тӀаккха цу тӀе а тевжина вайна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, Ибн Таймий, цуьнан дош чӀогӀа хьалоцу кегийчу наха, масала. Оцу Ибн Таймис шен фатавашкахь, тӀаккха хьадалийна долуш долу къамел муха ду хьуна аьлча, Ибнул Мубараках хьадалийна ду цо иза. ТӀаккха Делан элчангара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сецца ду аьлла цо иза. Сецца къамел ду иза, и хӀун къамел ду аьлча, Делан элчан доьзал, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан гергара нах. Царна уллехь ахь деш долу доӀа а, цара хьуна деш долуш долу доӀа а Дала жоп лург хилар сецна даьлла, тӀаккха лаьтташ ду хьуна боху. Цундела, тӀаккха мегар дуй, даций бохуш хила долуш долу хабарш Ӏад а дитина, Делан гергара нах дӀабуьхкинчу метте зерате ваха веза. ТӀаккха дика нах дӀабуьхкинчу метте зерате ваха веза. Шен ден-ненан, масала, шен доьзал, шен вашиш далахь, церан каш тӀе зерате ваха веза. ТӀаккха АллахӀ Деле царна а гечдар деха деза, шена гечдар деха деза. ТӀаккха шена ша вала везийла дагадоуьйтуш, масалан, ша уьш бахначу оцу кешнашка, тӀаккха ша дӀаваха везий шена дагадоуьйтуш, иштта зерате вахар, иза суннат долуш, Дала къастийна, Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доьзал дӀабуьллинчу метте, Делан гергара нах дӀабуьхкинчу метте Дала доӀина жоп луш, сийлахь хила йолуш йолу меттигаш ю, тӀаккха зераш долуш йолу меттиг. Веза сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа доцург Дала дӀа а доккхийла. Веза сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала тӀаьххьара, окху тӀаьххьара йолчу заманаш чохь тӀех чӀогӀа хьашт ду вай, Деле чӀогӀа хьашт, хьастадалар, Деле тӀех чӀогӀа кхайкхар, Деле тӀех чӀогӀа дехар, массо а агӀора Дала доӀина жоп луш йолу меттигаш, уьш лаха а лохуш, эцу метте даха а доьлхуш, доӀа дар тӀехь тӀех чӀогӀа, тӀаккха хьашт ду вай, хӀунда аьлча дуьнен чохь лаьтташ хила долуш долу хьал вайна гуш ду, тӀаккха тӀаьххьара окху шернашкахь даьржина лелаш долуш долу цамгар, масала, тӀаккха бала, ун, оцу массо а хӀуманна АллахӀ Деле и гур хьалха тоба а деш, хьайн дегӀ, хьайн дог цӀандеш, цул тӀаьхьа АллахӀ Деле доӀа дан дезаш ду-кх вай, массо а Дела реза волуш йолу, Дала доӀина жоп луш йолу меттигаш, хенаш леха а лоьхуш, я АллахӀ Дела, хӀара ун дӀаайаделахь, тӀаккха окху уно шаьш, тӀаккха лаца а лаьцна, бале лаьцна хьийзош болуш болу бусулба нах, я АллахӀ, царна гӀоле елахь, тӀаккха хӀара ун хьакхадалаза болчарех, тӀаккха и ун ца хьакхадалча ларделахь, сихонца дӀаайаделахь хӀара ун, кхидӀа долуш долу ун, сингаттам, бала а бохуш, тӀех чӀогӀа вай доӀанаш дан дезаш, вай тодала дезаш йолуш йолу зама ю вайна тӀекхаьчнарг. Цу веза сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала массо а бусулба нах маьрша лела а бойла, маьрша баха а бойла. ТӀаккха веза сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала ша реза волуш йолчу Ӏамал тӀе а, Ӏибадат тӀе а, балха тӀе а нисдойла вай, ша реза волуш долчу хӀуманах массо а хӀуманах АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала таханлера дуьне, кхана догӀур долуш долу къематде, эхарт Дала декъалдойла вай. والحمد لله رب العالمين.